sellised pidulik päev, kuna meie külaline on professor Toomas Siitan. Ma usun, et paljude meie õpetaja. Ma näen siin muusikute nägusid. Siis tavaliselt ma olen siin Berkeley Seltsi kohtumistel mänginud alguseks ikkagi seda Bachi kuulsa hästi temperatud klaveri või klaviiri esimest prelüüdi, mis on nagu signatuuriks. Ja ma teen seda ka praegu, nagu on traditsiooniks juba kujunenud, aga kuna professor Siitan on meie keskel, siis ma siiamaani olen teinud seda tavalise klaveri häälega või soundiga. Aga ma ei julge enam täna seda klaveri soundiga teha, sest teatud põhjustel, kuna õpetaja on meie keskel, nii et ma otsisin välja sellelt armsalt digiklaverilt siis selle klavessiini heli. Nii et ma nüüd natuke proovisin enne, keda see klavessiini heli on. Väga vaimustav ei olnud, aga siiski see oli klavessiini heli. Nii et ma üritan, vaatame, mis siis, ma vabandan, kui võibolla see sound nii ehe ei ole. Tere ja aitäh siis Toomas Trassile taaskord välja aitamast ja kõlas siis signatuur Bachi hästi tempereeritud klaviirilt. Ja see kuulutab siis meie kolmanda hooaja algust ja kuivõrd sellel hooajal on väike eellugu, siis ma palusin Toomaselt 10 minutit, võtan tema ajast, panen selle nüüd ka käima selle. Et 10 minutit umbes siis paari sõnaga, et kuidas me sellele siis oleme siia kolmandasse hooaega jõudnud ja sellele eelloole pigem. Ma arvan, et eellugu viib mid tegelikult eelmise aasta suvesse, kus ma hakkasin tõlkima siis Kanada kliinilise psühholoogi Jordan Petersoni raamatut Tähenduse teejuhid. Ja olin seal kallal niimoodi usinalt kuni umbes novembrini. Aga noh, tõlkimine teadu pärast on selline raada lonely business ja nagu... Ja siis ühel hetkel ma tundus, et ma ei, noh, mul on läheb, ma ei käi, sest ühesõnaga ma vajan, see tekst on keeruline ja mul on vaja teiste inimestega rääkida, et ma ei tule üksi, see ei ole seda sorti tekst, millega saab üksi nagu kodus päris hakkama, et selleks tuleb rääkida paljud erinevate inimestega. Ja teiseks, selleks ajaks oli mul ka veendumus, et ütleme, selleks ajaks oli Berkeley Selts siis juba mingi 2 aastat, ei pool, ma ei mäletagi. Ja aasta, üle aasta olime juba toimetanud ja noh, käin siis mitmed üritused olid ümber siis erinevates kohtades vabariigis, aga ma vaatasin, et see meie ürituste külastajate selline vanuseline profiil oli nagu mul enam-vähem mul endalgi, et mida ja seda profiili võiks siis iseloomustada selliste igialjate sõnadega, et too old for rock and roll and too young to die, et umbes selline,
selline publik meiega siis siin niimoodi kaasas käis ja mulle sai selgeks, et kui me tahame siit midagi kuhugi selle puhvetiga purjetada, et siis peab ikkagi noori kuidagi noorteni jõudma ja selleks ajaks oli selge ka, et noored vaatavad YouTube'i ja eelmise aasta sügises, siis umbes aastadega tagasi sai see otsus tehtud sinna YouTube'i kuidagi aktiivsemalt kasutama. Ja umbes samal ajal pakuti mulle ka siis võimalust hakata tegema Kuku Raadios saatesarja omal äranägemisel, mingid raam eriti ette ei antud ja kus see naljakas on see, või mis siin naljakat ei ole siin õigupoolest eriti midagi, see on näide sellest, et kuhu võib inimese loom langeda, kui ta oma ingeest toolt ei kanna. et ma oleks äärepealt selle võimaluse niimoodi tagasi lükanud. Aga õnneks mul hetkes ikkagi oli oidu sedast kinni hakata ja ega mul erilist aimu ei olnud seda, mis seal toimuma hakkab. Et terve esimene siis hooaeg ja 17 saadet jõudis eetrisse. Põhiprobleem oli see, et kuidas saada ühel ajal siis nädalas korra kaks tõsiselt võetavad inimest ühes kohas mikrofoni. Et see oli ainus probleem, millega ma jõudsin üldse tegeleda. Ja ma teadsin ainult seda, et ma tahan esimesse saatesse Piret Kuuske ja Mihhail Lotmani ja see oli ainult kogu plaan ja ülejäänud plaan oli lihtsalt toitsin nagu sellest. No teate sellesse, ühes Johan Smuuli jutus on võrdum mingist Muhu Eeroses, kes hüppab selle tõenäoliselt purjus peaga ja selle tugeva tuulega tiiviku külge kinni ja siis, kui sa seal juba tiiviku küljest kinni oled, siis on su edasi seda võimalust suhteliselt piiratud, et tulenaga jälle ja lähenaga jälle oli umbes kogu see esimese kevatooa ja siukene alusrütmul. Ja nii ta siis läks ja tasapisi hakkasid need YouTube'i tänu Riko abile, kellega me kohtusime siis ka enam vähem aasta aega tagasi, hakkasid need YouTube'i klippid sinna ülesse sattuma. See esimene playlist oligi meil Jordan Peterson, tema selliseid olulisemaid, minu jaoks tähtsamaid selliseid sähvatusi. Ma hakkasin tõlkima ja ülesse panema ja üks, ma vaatasin järele, see läks vist 11. detsembril läks ülesse klipp, mille pealkirjaks sai tähenduse tuum. Ja see on nüüd natuke seotud sellega, ma räägin, millest seal jutt on. Peterson argument ütleb seal seda, et me vajame selleks, et elada siin elus toime tulla, me vajame struktuuri. Et kui meil struktuuri ei ole, silma struktuurita me langeme lihtsalt lõputusse auku, kuni ühel hetkel me märkame, et me oleme 40-aastane imik, kui meil ei ole struktuuri. Ja kui asja edasi läheb, siis 10 aastat hiljem me märkame, et me oleme 50-aastane imik ja see ei ole 25% hullem juhtum, vaid 250 korda hullem juhtum ja iga aastaga läheb see asja järjest hullemaks. Nii et me ei saa ilma struktuurita, aga struktuuriga on jälle see häda, kui sa oled struktuuris väga kinni, siis ei lasa sul näha võimalusi. Ja ma arvan, see on väga hea mõte ja see kujund, mida ta seal ütleb ja kasutab, mis sul väga tõesti on väga südamelähedal, on see, et võimalus kumab läbi struktuuri tähendusena. Et sa aimad mingit tähendust ja see võimalus siis, tegelikult see sama, et ma ei oska seda paremini tõlkida, et kui võimalus kumab läbi struktuuri tähendusena. Minul juhtus kumatigi selline asi, et kuivõrd ma hakkasin seal kohe rapsima ja olin selle tiiviku küljes kinni, siis mingit struktuuri mul ei olnud ja juhtus pigem niimoodi, et minul juhtus niimoodi, et struktuur, või kuidas ma ütleksin, et võimalus kumas läbi tähendusena struktuurina pigem selline, ütleksin ma, mis minuga juhtus. Et see struktuur tekkis selle rapsimise käigus ja see struktuur ilmutas ennast sellise 4 teaduskonnalise ülikoolina. Ja see ülikool siis, kui keegi küsib, kus see ülikool asub, siis ta asub selles vormide
vormide vallas, mitte selles maailmas, kus asuvad nende vormide suuremal või vähemal koomilised tõmmised, mille üheks näiteks on ka siin kõneleja. Et see on siukene vormide vallas paikne ülikool ja selles on neli teaduskonda. Ütleme, see on vormi vallas paiknev siis humanitaar ülikool, kus on neli teaduskonda: füüsika, muusika, psühholoogia ja siis mütoloogia. Ja meie kaks, täna toimub siis selle hooaja avaüritus, mis on siis meie teine avalik loeng selles formaadis, ja esimese avaliku loengu pidas siis Piret Kuusk 16. juunil, kui ma õigesti mäletan, küll mitte sellise suure publiku, see oli meil selline kinnine üritus. Ja pidas ta siis esimese avaliku loengu füüsika teaduskonna esindajana teemal, mis on aeg. Ja täna on mul siis väga hea meel tervitada Toomas Siitanit, kes peab meile loengu, mille teema on siin slaidil, mida ütleb Bach meile täna. Ja ma ei ole veel otsustanud, kes peab psühholoogia teaduskonna loengu, küll ma tean teemat, see on Jungi varju kontseptsioon. Kes ta peab, ma veel ei tea, aga toimub ta siis kolme kuu pärast umbes. Et teema on teada, esinejad veel ei ole, aga küll me sinna ka jõuame. Ei oskagi muud midagi ütelda, et see on see tee, kuidas me siia oleme jõudnud. Tahan eraldi tänada muidugi meie suurtoetajad, kõiki, kes meid on toetanud, ja eriline tänu kõigile nendele, kes mulle siis inimestele, kes mulle möödunud kevadel appi tulid, kaasa arvatud Toomasele, kes käis siis saates, kus me rääkisime Bachi hästi tempereeritud klaviirist, ja tänu Toomasele saan mina vähemasti sellel tasandil, nagu minul vaja on aru sellest, mida tähendab hea temperatsioon ja mida tähendavad sellised mõisted nagu jääkintervall ja komma, ja võib-olla saate teiegi selles vallas. See ikkagi, mul on see näide ja see saade kannab siis YouTube'is enda saadaval Muinaslugu muusikas. See sama tolmurulli näide on ikkagi väga-väga hea, see ei mulle meelde, nii et Toomasel on silmapaistvad pedagoogilised võimed ja mul on hea meel tervitada Toomas Siitanit siin meie seas, kes peab siis Pööki seltsi teise avaliku loengu selles formaadis teemal, mida ütleb Bach meile täna. Ja aplaus Toomasele. Suur aitäh selle sissejuhatuse eest, aitäh Toomasele selle tänases soundis Bachi eest ja suur tänu selle austava kutse eest Pööki seltsile ja Hardo Pajulale. Mul on väga hea meel ka, et ma saan täna seda mikrofoni kasutada, sellepärast, et viirus võttis pool minu häälest. Ma loodan, et see teine pool peab lõpuni vastu. Mind ennast ta ei saanud. Ma tahaks kõigepealt öelda natukene midagi selle pealkirja kohta. Eks me koos Hardoga selle küpsetasime ja see on natukene vastuoluline, isegi kolmes mõttes vastuoluline. Kõigepealt te muidugi saate aru, et see on retooriline küsimus ja ma loodan väga, et te keegi ei tulnud vastuse järele siia. Tähendustest tuleb kindlasti pisut juttu küll, aga mul on hea meel, et Ardo rääkis sissejuhatuseks struktuuridest, et muusika puhul need struktuurid on abstraktsed tähendused samuti ja nad mingis osas kattuvad struktuur tähendusega ja vastupidi. Aga ma arvan, et seda filosoofiat tänasega vist ei ammenda. Kui siin on öeldud või küsitud, et mida Bach ütleb, et see on muidugi problemaatiline, mis on muusika sõnum, mida muusika üldse ütleb, aga ma katsun selle teema ümber siin tiirelda. Teine probleemne sõna on see meile, mis eeldab just kui Bachi muusikal või muusikal üldse
oleks mingisugune kollektiivne vastuvõtja. Ma arvan, et on muusikaid, mille puhul see peab täitsa paika, aga Bachile see kindlasti ei sobi. Mulle tundub, et Bachi lähenemine muusikale ja kuulejale, vastuvõtjale on äärmiselt isiklik, äärmiselt individuaalne, personaalne, subjektiivne. Ja selles mõttes ma mäletan, Nõukogude ajal oli hästi üks niisugune klišee lause muusikaesteetikas, igasugustes muudes esteetikates ka, et hea oli see muusika, mis kõneleb massidega. Et siis Bachi puhul kindlasti see väljend ei sobi. Võib-olla on heliloojad, kelle puhul see sobib. Näiteks võib-olla Händeli puhul võib tõesti öelda, et ta suhtleb publikuga. Ta suhtleb publikuga kui kollektiivse kuulejaga, aga Bach kindlasti mitte. Ja nüüd see ajamäärus siin, võime küsida, et kui asjakohane see on. Me oleme ju vist harjunud mõtlema, et klassikud on oma sõnumiga ajatud. See on nii ja naa. Mulle väga meeldis ka, et Hardo, kui ta pani selle reklaami üles, et ta siis valis selleks pildiks selle ilusa monumendi, mis on Leipzigi toomkiriku kõrval või selle pea sissekäigu ees tegelikult peaaegu. Ja ma võtsin sellest pildist kohe kinni. Ja see on sisuliselt tähtis, sellepärast, et kui me räägime Bachi sõnumist, siis võt see monument on meie ja sõnumi vahel. Me oleme ise ehitanud selle monumendi. Ehk siis me tegelikult ei suhtle Bachi ajaga. Me tegelikult ei ole võimelised suhtlema ka nii-öelda Bachi sõnumiga, vaid me suhtleme õieti 19. ja 20. sajandi Bachi retseptsiooniga. Seal on väga palju niisugust, mis tuleb Bachiga kaasa eelnevatest sajanditest, mida Bachi enda sõnumis kindla peale ei ole. No näiteks Bach saab 19. sajandi Saksamaal niisuguse rahvuskultuuri heeruse staatuse ja sellega tuleb kaasa nii palju tähenduslikke konnotatsioone, et tegelikult see ütleme vaimne ümbrus, vaimne keskkond, milles Bach ise tiirleb, see võib teatud puhkudel isegi hämarasse jääda. Aga see aja määrus sellest tasub siiski mõelda, sellepärast, et kui Bachist räägitakse, siis üks niisugune kujun, mis väga sagedasti on Bachiga seotud, on see, et öeldakse, et Bach on just nagu keset lääne muusikaajalugu. Ta on nagu muusikaajalu teljeks, ta on nagu keskpunktiks. Me võime näha, et teatud aegadel on muusikaajaloost rääkimine ja mõtlemine üleüldse alanud Bachist. Õieti mina oma noorusajal olin vist just selle põlvkonna keskel, kes hakkas rohkem vaatama sinna Bachi eelsesse aega ja minu vanemad kolleegid on mulle sagedasti öelnud, et noh, mis sul viga, et meie ajal ju Bachist varasemat muusikat ei olnudki. Ja kui me mõtleme näiteks pedagoogilise repertuaari peale muusikutel, kui me mõtleme kas või niisuguse kodanliku muusikaelu kanoonilise repertuaari peale, siis tõepoolest see algab põhiliselt Bachist ja on sealt hilisem. Bach oleks just nagu algus mingisugusele loole. Albert Schweitzer, kes on 20. sajandi ühe kuulsama Bachi monograafia autor, see monograafia esimesena ilmus 1905, hiljem ta natukene täiendas seda. Albert Schweitzer alustab oma monograafiat siis noh, niisuguse intrigeeriva vastu teesiga ja ütleb, et Bach on lõpp, see Bach ist das Ende, see on niisugune rabav tees.
ta ütleb, et kõik teed viivad Bachini, Bachist ei lähtu mitte midagi. See on siis hoopis teistpidine pilt. Ja tõepoolest mõlemad on võimalikud, mõlemad on adekvaatsed ja sel viisil Bach kuidagi ilmub sinna nende erinevate lugude keskpunkti. 1950, kui oli Bachi 200 surma-aastapäev, siis kirjutati väga palju uusi tekste Bachist ja üks oli Heinrich Besseler, kes kirjutas väga klassikalise artikli Bach ja keskaeg. See on muidugi eesti keelde tõlgitud 1985 teatrimuusika kinos, võite leida selle, kus siis tõmmatakse väga huvitavaid paraleele Bachi ja tema eelneva muusikaga. Aga Bachil on loomulikult väga tihedaid seoseid niisuguse klassikalise polüfoonia kunstiga renessansi ajast. Bach seostub väga tugevasti romantismi ajaga, kus ta nii-öelda uuesti avastatakse. Bach seostub 20. Sajandi modernismiga, mis võtab väga palju üle niisuguseid võtteid, kompositsiooni põhimõtteid Bachilt. Nii et Bach on tõepoolest, tal on seosed väga paljude erinevate aegadega. Ja juba tema enda eluajal tegelikult üks tema apologeete Johann Abraham Birnbaum, ma räägin temast hiljem veel natukene, ta võrdles juba Bachi klassikutega, ta võrdles Bachi Palestriinaga, Lottiga, nende meistritega, kes olid siis tollel ajal nagu niisuguse suure polüfoonia kunsti meistrite võrdkujud. See oli sissejuhatus, ma püüan nüüd minna asja juurde ja kui nüüd Ardo andis mulle poolteist tundi aega, aga pooleteist tunniga Bachist rääkida on üsna lootusetu, siis ma mõtlesin, et ma parem alustan 100 aastat enne Bachi, kuna nagu nii jääb aega puudu. Ja ma loodan, et kindlasti see algus tundub teile paradoksaalne, aga küllap tuleb, ma loodan, et tuleb välja see põhjus, miks ma niivisi alustan. Claudio Monteverdi on ju tegelikult nii-öelda manifesteerinud selle stiili 17. Sajandi alguses, mille Bach viib täiuseni 18. Sajandi esimesel poolel. Nii et seos siin loomulikult on, aga ma sihin tegelikult ühte teist seost rohkem ja ma mängiksin teile kõigepealt ette ühe pisikese stseeni Monteverdi esimesest ooperist Orfeus. See stseen on erakordselt oluline. Ma ütleksin, et see on üks niisuguse plahvatuslikke momente muusika ajaloos, kus ilmub midagi muusikaesteetikasse, mida seal varem olnud ei ole. See stseen on, pärast me räägime ka struktuuridest, ta on selle ooperi tõeliseks keskpunktiks ka struktuuri mõttes. Ooper on viievaatuseline, see stseen on täpselt kolmanda vaatuse keskel, ehk siis täpselt selle ooperi keskpunktiks. See on erakordselt oluline ka selle looseisu kohalt. Orfeuse lugu, ma loodan, põhijoontes on teil meeles, Orfeus kaotab oma pruudi Euridike keset oma pulmapidu ja võtab siis vastu täiesti sellise eksistentsiaalse otsuse minna Euridikele allmaailma järele. Kuidas seda tõlgendada, ma ei tea, kas see on enesetapu katse sel juhul siis ebaõnnestunud, aga igal juhul ta püüab siseneda teise ilma. Ja nüüd on ta kolmanda vaatuse keskel seal Stüksi jõe ääres ja seal on paadimees, Haaron, kellel on range keel, ta ei tohi viia üle jõe sinna teisele poole ühtegi elavat hinge.
ja Orfeus, kes on siis legendaarne laulik, niisugune pooljumal, suure kunstniku, suure muusiku selline sümbolkuju, ta üritab panna mängu kogu oma laulukunsti selleks, et pääseda üle, pääseda teisele poole selle laulukunsti abil. See ei ole mitte ainult laulukunst, mida ta proovib, ta katsetab ka niisugust sõnakunsti. Alessandro Striccio on selle libretto autor. See on väga kõrge stiil, need niisugused väga klassikalised 11 silbilised kolmik värsid siin. Sest see on väga pikk, ma mängin ainult päris alguse sellest. Te näete, et Orfeus katsetab ka tõelist demagoogiat selles teises kolmikus, eks ju. Ta püüab teha kõik selleks, et olla veenev oma lauluga. Ja see, kuidas Orfeus selles steenis laulab, sellist laulmist tõenäoliselt ei ole keegi varem kuulnud. See on ekstreemselt kunstipärane. See on ülimal määral kaunistatud, peen, rafineeritud, mida iganes. Kuuleme ühe väikse lõigu sellest. Resume.
Ma katkestan praegu siia selle, sest see on väga palju pikem, ta tegelikult areneb veelgi kunstipärasemaks või rafineeritumaks iga järgmise lõiguga, aga ma arvan, et see oli juba selge küllalt. Nüüd vastab sellele Haaron, see paadimees. Ja Haaron on tehtud sellisena, et tal ei oleks kaastunnet, et ta ei annaks järele mis tahes mõjutusele. Ja ma mängin nüüd selle Haaroni vastuse ja Orfeuse reaktsiooni sellele ja selles viimases on siis see, mida ma tahan teile tõeliselt näidata. Mis siin juhtub? Orfeus on piiril, Orfeus on eksistentsiaalsel piiril, elu ja surma vahel. Ja ta, see, mida te kuulete, on tema affektiseisund, see on paanika, see on valu. Ja seda nii alasti kujul ei ole tõepoolest keegi muusikas varem kujutanud. Kui te panite tähele, Orfeus, kes laulis nii rafineeritult, nii peenelt, unustab ära kogu oma rolli, unustab ära, et ta on suur laulja. Ta ei laula ühtegi kaunistust selles viimases stseenis. Ta kisendab välja oma selle tõelise mina, oma tõelise tunde. See on alasti hing, mida te siin kuulete ja midagi taolist ei ole kunstmuusikasse vähemalt varem päästetud. Võiks öelda, et see sellest välisest minast jõuab Orfeus oma tõelise tundeni, oma tõelise olemiseni selles stseenis. Ja see on see, mis viib teda üle piiri. Orfeus pääseb allmaailma. See kunsti ja kunstitõe ja elutõe vahelise piiri ületamine on siin niisuguse suure sümbolina keset seda ooperit. See on niisugune eksistentsiaalne valu, elu ja surma tajumine, millega tegeleb tegelikult väga suur osa, silmatorkavalt suur osa barokkmuusikast üleüldse. See on täiesti üllatav, kui palju on tegelikult surma kannatuse hingevalu teemat barokkmuusikas. Ja
see niisugune alasti hinge toomine muusikasse, see on miski, mis õigupoolest ei kao tervest barokkmuusikast, aga see kandub ju hiljem romantismi vaimsusesse. See on ka üks neid põhjuseid, miks 19. sajand hakkab nii suurt poolehoidu tundma barokkmuusika vastu üldse ja Bachi vastu eriti. Ma tahaks nüüd teha ühe kummarduse seltsile. Ja tõepoolest Edmund Burke on kirjutanud siis täpselt 150 aastat pärast Monteverdi Orfeust niisuguse filosoofilise seletuse, mis selles stseenis juhtub. See on Burke'i üks kõige varasemaid tekst, ongi vist esimene tema üllitatud tekst ja kindlasti mitte kõige kuulsam, aga ta on väga oluline tekst õigupoolest siis 18. sajandi esteetikas. Kuidas seda tõlkida? Filosoofiline uurimus meie ideede päritolust üleva ja ilusa kohta. Ülev ja ilus on need kategooriad, mida ta uurib selles traktaadis. Ta on Immanuel Kant on pärast tublisti kritiseerinud seda traktaati, aga õigupoolest on ta ise sellest siiski ka üpris selgelt mõjutatud ja sagedasti öeldakse, et see on üks võtmeteoseid, see traktaat, siis üleminekul klassitsismilt romantismile ja tõepoolest, eks ju mõttemaailmas õieti romantismi aeg saab suuresti alguse juba sealt 1750-ndatest. See, kuidas Burke määratleb, mis on ilus ja mis on ülev, käib just põhiliselt valu kategooria ümber. Ma loeks võib-olla väikese tsitaadi sellest, kuidas ta ilusaid ja ülevaid asju võrdleb. Ta ütleb, ülevad asjad on oma mõõtmetelt hiiglaslikud, ilusad, aga võrdlemisi väikesed. Ilu peaks olema sile ja lihvitud, suurepärane on kare ja peenuseta. Ilu ei tohiks olla salapärane, suurepärane võiks olla aga tume ja isegi hämar. Ilu peaks olema kerge ja habras, suurepärane võiks olla tugev ja isegi massiivne. Need on tõepoolest väga eriloomulised ideed, üks põhine valul ja teine naudingul. Richard Taraskin, üks kaasaja väljapaistvamaid muusika loolasi, ütleb selle kategooria võrdluse puhul, et ilmselt ei ole niisugust valupõhist esteetikat muusikas varem olnud, tähendab enne Bachi olnud. Ja selle koha peal ma ei ole temaga nõus päris, sellepärast, et mis see Monteverdi stseen siis muud oleks. Ja kindlasti leiaks sarnast 17. sajandist veel päris paljugi. Aga Taraskin juhib just tähelepanu, et Bach on nii-öelda toonud, integreerinud oma sõnumisse just nimelt selle valusa ja selle kaudu üleva inimese olemusest. See on surm ja kannatus. Need on seotud näiteks läbi 17. sajandi väga populaarsete nii-öelda vanitas lauludega, kus see vanitas vanitaatum või kõik on kuidas see on? Kuidas? Kõik on tühine, tühisuste tühisus, jah.
see , selleteemalised laulud rändavad tõesti praktiliselt poplaudu , lauludena läbi 17. sajandi ja vaat see vaimsus kuidagi kirgastab , kirgastub selles Bachi fenomenis ja see on ja siis hiljem väga köitnud romantikuid , eks . Inimlik olemine , see kajastub muusikas või see peegeldub muusikas disharmooniana . Harmoonia on miski , mis seostub jumaliku korraga , tõelise struktuuriga . Inimene on puudulik , inimene ei ulatu selle , selle jumaliku korrapärani ja teda kujutatakse muusikas nii-öelda vigade kaudu , kromatismide , dissonantside kaudu , see on miski , mis on täiesti uus tegelikult ka , ka helikeeles . Bach on siis üks neid , kes seda inimlikku oskab kõige meisterlikumalt kujutada , aga ta on ka suur meister seostama seda inimlikku siis tõesti selle jumaliku struktuuriga , selle harmooniaga , ideega perfektsest , lõpetatud täiuslikust harmooniast . ja võib-olla see on miski , mis teeb Bachi ajalooliselt nii suureks . Ma näitaks teile väga põgusalt nüüd lihtsalt võib-olla selle , selle niisuguse struktuuri idee mõttes korraks kahte Bachi päris varast kantaati . Huvitaval kombel sattusid mul need , need aastaarvud niiviisi struktuursesse korrapärasse , see Berkeley Orpheusest täpselt 150 aastat hiljem , aga need kantaadid , mida ma näitan , on nüüd Orpheusest täpselt 100 aastat hiljem kirjutatud , aastal 1707. Tollel ajal ei ole Bachil veel kantaatide loomise kohustust , nii et need on suhteliselt juhuslikud teosed , mis tegelikult siis näitavad , et Bachil oli õigupoolest endal vabadus valida , milliseid tekste komponeerida , millisel puhul . Ja siin on , tahaks teile näidata nüüd kahte täiesti kokku kuuluvat kantaati , üks on number 4 ja teine on number 106 , saate isegi aru , et nendel numbritel ei ole kronoloogiaga midagi pistmist , need on ilmselgelt esimesed kantaadid , mida Bach üleüldse on komponeerinud või vähemalt mis on tema loomingust säilinud . Ja esimene kantaat , Christ lag in Todesbanden , Kristus oli surmakütkes või surmavangis , on seda tüüpi , mida Bachil hiljem naljalt ei esine või esineb väga harva , see on koraali kantaat , kus ta võtab lihtsalt ühe koraali teksti , ühe kirikulaulu teksti ja kirjutab kõik salmid niiviisi järjest läbi , neid salme on 7 ja need 7 salmi siis pannakse omaette muusik- , kirjutatakse omaette muusikalisteks numbriteks . Ja nüüd siin paremal pool on siis ära toodud , millised , mis tüüpi osad need on , koraali fantaasia , kaks duetti kummalgi poole ääres , kaks aariat ja nüüd siis keskel üks koraali motett , see on siis asetatud niisuguse täiusliku sümmeetria , peegelsümmeetria alusel . See ei ole mitte lihtsalt vormi ilu , mida , mida Bach siin taotleb , tal on muide üks konkreetne Pachelbeli kantaat siin eeskujuks , mis on väga paljus sarnane , aga ta nihutab just nimelt selle sümmeetria niisuguseks , et see oleks tõepoolest nagu lõpetatud ja täiuslik . ja nüüd juhin lihtsalt tähelepanu selle kantaadi sisule , ma ei jõua sellest siin väga põhjalikult rääkida , aga see on ülestõusmispühade kantaat , kus tekstis on väga palju tegelikult läbi kõikide nende
laulusalmide on põhiliseks teemaks surma ja elu võitlus. See on ülestõusmispühad, see on siis see hetk pärast suure reede draamat ja see elu ja surma võitluse motiiv, see on tegelikult üle võetud siin päris keskaegsetest tekstidest, niisugune klassikaline dramaatiline vastandus. 22-aastane Bach valib just nimelt selle teema. Ja samal aastal kirjutab ta veel teise kantaadi, kus jällegi on surmateema keskseks ja ta ehitab selle kantaadi niisuguse suurejoonelise sümmeetria alusel. Mul oli vaja panna see sümmeetria skeem siin praegu ühe slaidi peale ja ma arvan, te ilmselt ei näe lugeda seda, aga see ei ole hetkel oluline. Ma tahan lihtsalt näidata, kuidas ta jaotab, missuguse vaimustusega, niisugusest täiuslikust korrapärast jaotab ta siis terve selle vormi ehituse. Siin esimeses pooles on Vana Testamendi kujutlused surmast, teises pooles Uue Testamendi omad. Ja siin on veel üks niisugune kummaline asjaolu, et see sümmeetria süsteem on siin seotud jälle siis need eri tüüpi osadega, koorid, aariad. Ja siin on veel üks täiendav sümmeetria printsiip. Siin pool on helistikud, mida ta kasutab, ja helistike sümmeetria, mis on täpselt sama täiuslik, hämmastaval kombel ei lange kokku selle vormisümmeetriaga. Te näete, et need sümmeetriad teljed on eri kohtade peal ja eri aspektidest viitavad nad siis erineval moel olulistele tekstidele, tekstikujunditele. Ja ma nüüd suurendan natukene välja selle keskosa. Ma loodan, et nüüd on see loetav ja punasega on siin siis ümber või tähistatud see osa, kus siis nagu kaks vastandlikku sümmeetria telge või sümmeetria ideed saavad nii-öelda kokku. Ja tõepoolest me näeme, kuidas siis siin on väga selge vastandusena kõigepealt ühel pool Vanatestamendi kujutlus surmas, niisugune käsuõpetuse kujutlus, õpeta meid mõtlema ja see ennast valmis, sellepärast, et sa ei jää elama. See on dialoog. Ja siin teisel pool sümmeetriliselt on teine dialoog, aga äärmiselt paradoksaalne. Te näete, et siin see aaria on ühtepidi nagu samamoodi küsimuse vormis, nii nagu see siin, aga ma usun, te tunnete ära selle küsija siin. Need sõnad, sinu hoolde ma annan oma vaimu, on Jeesuse enda surisõnad. Ja nüüd vastus sellele on just nagu Jeesuse enda vastus siis sellele kahetsevale kurjategijale, täna oled sa koos minuga paradiisis. Ja siin juhtub üks niisugune eriline kommunikatsiooni nihe. Me võime öelda, et see on paradoksaalne dialoog just nagu dialoog ise endaga, aga erinevatest vaatepunktidest. Ja me võime ka öelda, et siin toimub siis selle ühe isiku, nii-öelda maise isiku ja jumaliku isiku persooni üheks saamine, niisugune müstiline lähenemine, müstiline üheks saamine. Ma ei mängi siit muusikat, ma tahaks, et tõepoolest see jääks praegu lihtsalt üheks kujutluseks, aga ma tahan näidata seda, et see niisugune müstitsismi põhitaotlus on 22-aastase Bachi loomingus kuidagi täiesti esiplaanil. See on siis taotlus jõuda üks olemiseni
jumalikuga, jumalaga, see on miski, mida Bach tegelikult järele jätmatult otsib läbi terve oma elu muusikas, muusikas, mis on tema jaoks nagu sild ühe ja teise maailma vahel, jumala ja inimese vahel. Ja ta püüab siis muusikas teostada looduse, loodu struktuurset korda järele aimata selle niisugust harmooniat ja seaduspära. Ma näiteks teile nüüd ühte üsnagi sarnast stseeni veel. See on nüüd palju hilisem, see on Johannese passioon. Te kõik ju kujutate ette mingil moel, millised on Bachi kõige olulisemad märgid, tekstid, teosed, mis ta on maha jätnud. Ja neid enamasti seostatakse siis nende kahe passiooniga, üks Johannese, teine Matteuse järele. Ma jätan praegu Matteuse passiooni rahule, kuigi Matteuse passioon on mõnes mõttes võib-olla isegi peetakse teda olulisemaks teoseks, aga las ta olla. Johannese passioonis võib-olla mõningad niisugused korraprintsiibid ja teiselt poolt ka võib-olla tähendusväljad on isegi selgemalt esil. Ja siin on nüüd jällegi üks niisugune vormiskeem, mida ma ei jõua väga põhjalikult seletada. See vormiskeem, niisugune suure jooneline sümmeetria, peegelsümmeetria, kujuneb siis väga pika keskosa vältel sellest passioonikompositsioonist. Aga tähtis on selle koha peal praegu ainult üks asi. Kogu see sümmeetriline ehitus viitab ühele tekstile, ühele koraali tekstile ja see peab olema mingil moel siis ka sisuliselt hästi oluline, hästi tähtis. Siin on nüüd suurelt see tekst koos tõlkega ees, kui te selle loete, siis siin tundub, et võt see niisugune müstitsismi põhiprintsiib, see dialoog, sina ja mina, see on siin läbivalt sees, ma tõin need olulised tekstisõnad isegi siin esile. Sinu vangistus toob meile vabaduse, vangikong, pelgupaik, niisugused polaarsed vastandid. Sina, kui sa ei oleks võtnud vastu seda, mis sa võtsid, siis oleks meie jäänud igaveseks orjadeks. Ühesõnaga see ühtepidi vastandlik, dialektiline paar, sina ja mina, see otsib niisugust ühtsust selles tekstis. Nüüd Bach kirjutab selle üheks tavaliseks lihtsaks koraaliks, tavaliseks ja võib-olla stiili mõttes, aga siin on palju asju siiski, mida tähele panna. Ja üks võiks olla see, et Bach leiab selle teksti jaoks ühe meloodia, mis koosneb silmatorkavalt niisugustest sümmeetrilistest elementidest. Kui te seda ülemist rida vaatate, siis jah, need tõusved ja langevad motiivid on nagu täpses peegelsümmeetrias, mis nagu kujuntavad füüsiliselt seda või graafiliselt seda sama ideed. Sina ja mina, kui nagu teine teist peegeldavad vastandid. Aga ta vormistab selle neljahelse faktuuri lisaks veel niivisi, et ta minu meelest loob siia niisugused selgelt vastupidised, nagu peegeldavad kujundid passihäält. Ja kui siin on nüüd teises pooles koraali teises pooles nagu teistsugused liinid,
sellised laskuvad pikad liinid, siis ta vastab nendele ka täpselt nii-öelda peegeldusena siis vastand liikumised seal bassihääles. Ja siin on veel üks tore asi, nimelt ta vastandab siin ühelt poolt siis puhtalt diatoonilise, astmelise liikumise, mis on alati sümboliseerinud puhast, jumalikku, täiuslikku harmooniat, vastandab teistpidi liikuva kromaatilise käiguga, mis on siis inimese selle puuduliku, ebatäieliku, ebatäiusliku sümbol. Ta ehitab sellesse lihtsasse faktuuri niisuguseid väikeseid märke, mis tunduvad mulle olevat küll väga tähenduslikud. Kuuleme selle koraali ka. Kromaatiline käik, mille ma siin välja joonistasin, on veel selles mõttes ka paradoksaalne, et ta langeb kokku tekstiga unser Knechtschaft, meie orjus, meie vaev, meie häda. Ja see kromaatiline käik on alati barokkmuusikas niisuguse häda ja vaeva ja valu sümbol. Aga ta käib tagurpidi. Normaal kui juhul on ta alati laskuv. Siin on ta millegi pärast tõusev, ta liigub sellesse põhipunkti või põhitooni, ta liigub keskpunkti, ta liigub harmoonia poole, ta nagu igatseb sinna. Nii et niisuguseid üsna ilmselgeid märke minu meelest võib siin leida. Aga ma toon ühe stseeni teine siit veel, mis minu mõelest ka väga ühemõtteliselt väljendab seda religioosse müstiku mõtteviisi. See on äärmiselt tähenduslik hetk, see on Jeesuse surma hetk. Evangelist, kes on siis nii-öelda jutustaja rollis, ütleb siin need sõnad, mis Johannes evangeeliumis Jeesuse surma märgivad. Pange tähele, et need on ühtepidi väga lakoonilised sõnad, langetas pea ja heitis hinge. Teistpidi on need just nagu pealtnägija sõnad. Ta kirjeldab ühte visuaalset märki. Me võime ette kujutada, et ta on näinud seda, kuidas see pea langeb ja surm saabub. See on väga kuidagi inimlikult väljendatud hetk, väga oluline nii kui nii. Aga see, mis sellele järgneb, on nüüd tõeliselt paradoksaalne. Kõigepealt see järgnev bassi aaria koos koraaliga on täiesti uskumatus helistikus. See on re majooris, D-tuuris, mis alati barokkmuusikas väljendab suurimat rõõmu. Ja see ei tohiks siia sobida. Teiseks on see aaria veel tantsuliste rütmidega, ma mängin seda ka natukene, te võite seda kontrollida. See on 12/8 taktimõõdus niisuguste tantsuliste elementidega. Ja ma usun, et paljudele põhjustab see nii palju kummastust, et ma olen kuulnud isegi ühte Johannese passiooni ettekannet kunagi, kus see aaria jäeti välja.
kõige tähtsam aaria selles teoses. Aga jäeti välja ilmselgelt just nimelt selle kummastuse pärast, et kuidas niisugune mõtetu tantsulugu sobib niisugusesse kohta. Mis ma tahan öelda, on see, et see on kõike muud kui mõtetu, isegi mitte nii väga üllatav, sellepärast, et see tekst, mida Bach siin kasutab, on suure ajalooga. Tegelikult ma arvan, et see on üks niisugune toopos, mida on päris palju kasutatud sellise just suure reede jutlustes. Aga see tekst, kõigepealt see tekst on mitmekihiline. Eks ju, te näete, siin ma olen paksuskirjas toonud välja selle koraali teksti. Nii et tegelikult tuleks lugeda esmalt seda tavalises kirjas teksti, see on nii-öelda seotud tekst ja nüüd sinna juurde paraleelselt lauldakse ühte teist teksti veel. Siin kõlavad korraga kaks teksti, suures osas küll vaheldumisi, mis siis üksteist täiendavad, mis on omamoodi jällegi selline mõtteline dialoog. Muide, eriti Bachi varases loomingus on päris palju tal selliseid aariaid, kus tõesti solist laulab aariat ühe tekstiga, aga teine solist või siis koorirühm laulab sinna kõrvale ühte teist teksti. Ja need kaks teksti siis niivisi peavad teineteist täiendama. Nad on esimesel pilgul vägagi eri ooperitest, eri stiilis, nii nagu ka siin. Aga kui te nüüd vaheldumisi neid tekste loete, siis te loomulikult saate aru, kuidas nad teine teisesse suhtuvad. Aga kui te vaatate nüüd ainult seda solisti teksti, see, mis on siis tavalises kirjas kirjutatud, siis siin toimub nüüd väga aktiivne sisuline dialoog selle lunastajaga, surnud lunastajaga. Ja see on väga lihtne ja inimlik mõnes mõttes. Kui sa nüüd surid, luba ma nüüd küsin, et sa ju ise ütlesid, et nüüd on niivisi, eks ju, nüüd on ka minu elu sellega muutunud. Kas ma nüüd olen siis surmast vaba? Kas lähevad täide need asjad, mis sa lubasid? Ja see lugu lõpeb sedastusega, et sa ei saa vastata. Sa ei suuda midagi oma vaevas öelda, aga ometi sa noogutad pead ja ütled vaikides jaa. Ja siin toimub ka üks niisugune märgitõlge, näeks ju. See pealangetamine, mis enne tähistas midagi äärmuseni negatiivset, ta tähistas surma, ta tähistas nii-öelda elust lahkumist, siis nüüd ta tõlgitakse või transformeeritakse absoluutseks jaatuseks. See on niisugune hästi jõuline kujundi transformatsioon ja nii olulise numbri ma nüüd tõesti mängiksin ette tervikuna koos selle eelneva retsitatiiviga ja tõesti püüdke neid topelt teksti aktiivselt siin kaasa lugeda ja ma usun, et te saate siin aru just nimelt sellest tähenduslikust mitme kihilisusest.
Minu mõelest see võiks olla hea näide sellest, kuidas Bach loob tähendusi. Ta loob neid väga keerukas struktuuris, ta loob neid mitmekihilisena. Tegelikult siin oleks võimalik veel tähenduskihte lisada, rääkides helisümboolikast, mis käib siin läbi selle bassi ja cello partii. Selleks kõigeks, see läheks liiga spetsiifiliseks, aga selge on see, et see tähendusloome on keerukas, see on struktuurselt niisugune paljukihiline, palju hõlmav. See võiks olla Bachi loomingu üks niisugune iseloomulik joon. Ta ehitab kompositsioonilisi struktuure otsides niisugust täiust, kunsti täiust. Ja mõnes mõttes võiks seda taotlust võrrelda siis selle Orfeusega, kes laulab oma seda niisugust kunstipärast pöördumist Haaronile. Aga teiselt poolt Bach otsib sünteesi selle loomuliku hingega, selle loomuliku olemisega, selle päris inimesega ja see võiks olla üks tema niisuguseid kõige suuremaid taotlusi. Bach on ju kuulus polüfoonia meistrina. Tema kompositsioonitehnika on miski, mida imetletakse, mida õpitakse, mida jäljendatakse. Heliloojad 19-20. Sajandil kirjutavad sarnaseid struktuure, sarnaseid teoseid isegi, nagu näiteks 24 prelüüdi fuugat, eks ju päris paljud heliloojad on üritanud seda tsüklit just nimelt Bachi eeskujul kirjutada. Ja kui nüüd kuidagi tõlgendada seda tema täiuse taotust kompositsiooni tehnikas, siis ta järgib ju tegelikult midagi, mis on väga vana, väga traditsiooniline. See on renessansi aegne, nii nimetatud ars perfecta, täiuslik kunst, mille ülesanne oli õieti tabada niisugust universaalset harmooniat, kõiksuse harmooniat, jumaliku korda. See väljendub võib-olla kõige paremini madalmaade polüfoonias 15-16. Sajandist ja selles stiilis ei ole kohta sellele inimlikule disharmooniale, sellele nii-öelda madalale.
aga Bach, baroki aeg toob selle inimliku mõõtme, selle ars perfecta, selle täiusliku harmoonia kõrvale ja püüab siis niisugust ühendust luua nende vahele, kus juures see range õpetus sellest täiuslikust harmooniast ei kao ka kuhugi. See jääb alles, seda nii-öelda õpitakse, järgitakse, kes rohkem, kes vähem. Enamasti seda ignoreeritakse, aga ütleme niisuguse kompositsioonilise alusena seda õpitakse siiski. Hämmastav on tegelikult see, et esimest korda fikseeritakse need range harmoonia, range kontrapunkti reeglid just nimelt Bachi eluajal üsna hilja 1725. See on siis kaugelt hiljem, kui tegelikult sellist muusikat kirjutati põhiliselt ju 16. sajandil. See on Joachim Fuchs, kes kirjutab 1725 suure õpiku Gradus ad Parnassum, mille järgi tegelikult edaspidi kõik tänase päevani välja õpivad siis seda range polüfoonia, selle täiusliku kontrapunkti kunsti reegleid, ja meile koolis valetatakse, et need on Palestrina muusika reeglid. Tegelikult kehtestab need Fuchs siis umbes poolteist sajandit pärast Palestrina surma, aga tähtis on siin just nimelt see, et need fikseeritakse just nimelt Bachi ajal ja kuidagi on see nagu ajastu vaimuga seotud. Need reeglid on isenesest kadunud juba praktikast, aga neid püütakse hoida elus. Ja Bach on üks nendest, kes neid elus hoiab ka oma praktilises loomingus. Keegi vist ei lähe nii kaugele nende reeglite järgimises ja õieti laiendamises just selle kaudu, et ta tegelikult nende rangete reeglitega, selle harmoonia reeglistikuga seob ka siis selle teise esteetika, selle inimliku affekti õpetuse. See niisugune teatud mõttes dialektilisus või kahe vastandi ühendamine, see väljendub Bachi loomingus tegelikult veel ühel tasandil. Ja see on see, kuidas Bach ühendab universaalse ja individuaalse. Bach kirjutab tõepoolest järgides nii-öelda traditsiooni ja sellisena peaks ta tegelikult kirjutama muusikat, mis sarnaneb väga paljudele teistele. Aga ei, Bach on väga nii-öelda ainukordne oma muusikalises väljenduses ja see, et ta suudab selle traditsioonilise ja originaalse omavahel ühendada, see on nagu veel üks aspekt, mida tõeliselt imetletakse ja mida vast keegi teine ei suuda sellel moel teostada. Bachi stiil on peale kõige muu veel ka pidevas muutumises. Kui me vaatame näiteks Bachi loomingut päris tema noores põlves ja võrdleme tema hiliste teostega, siis me näeme, et seal on terve ajastu möödunud. Mingisugune raamistik on jäänud samaks, aga muusikaline stiil, see, kuidas neid võtteid kasutatakse reaalselt, see muutub väga suurel määral. Kui me paneme näiteks Hendeli sinna kõrvale, tema kaasaegne ju praktiliselt samal ajal sündinud, samast traditsioonist suuresti pärit, siis ja paneme kõrvuti näiteks Hendeli hilised ja varased aariad, ooperi aariad, siis seal peaaegu ei ole niisugust stiili erinevust. See ei muutu niisugusel määral. Bachi ajastud tegelikult seda hilisbarokki defineeritakse ka suurel määral Bachi enda kaudu, aga see ei ole ka õigustatud sellepärast, et Bach oli tõepoolest omas ajas absoluutne erand, mitte keegi teine ei kirjutanud niivisi või päriselt niivisi.
sarnaseid taotlusi ju oli, aga Bach on siiski erandlik ja mitte tüüpiline. Teodor Adorno on seda väga toredasti väljendanud oma ühes artiklis 1951 Bach gegen seine Liebhaber verteidigt. Ma tõlgiksin seda umbes nii, et Bach kaitst on oma fännide eest. Ta püüab Bachi avada Bachi tõelist stiili siis selle asemel, mida siis need tema suured austajad nii öelda esile toovad. Ja üks tore lause, mida väga palju tsiteeritakse, on Adornolt see, et nad ütlevad Bach, aga nad mõtlevad Telemann. Ja see vastand seisneb siis eks ju selles, et Telemann oli tema arvates just nimelt see tüüpiline, see nii-öelda iseloomulik hilisbarokki helilooja. Ma vaidleksin selle koha peal Adornole ka vastu, aga tema mõte on muidugi see, et Bach on täiesti ebatavaline, täiesti eriline võrreldes näiteks niisuguse väga produktiivse heliloojaga nagu Telemann. Üks väga huvitav esteetiline vaidlus on, mis natukene avab ka Bachi mõttemaailma ja teiselt poolt asetab ta siis sellisesse ajastu konteksti, on aastates 1737-38, kus siis kaks meest kirjutavad mitu artiklit teine teise vastu ja see lugu läheb lahti ühest noorest muusika teoreetikust, tegelikult ka heliloojast, kes tegutseb ka Leipzigis, ta on Bachist tunduvalt noorem, Johann Adolf Scheibe. Scheibe andis välja ka Leipzigis ühte väga mõjukat muusika ajakirja ja seal ta siis kirjutab 1737 ühe väga kriitilise artikli Bachi vastu. Ja ta kirjutab sellest, et no ütleme, lühidalt kokkuvõttes tema sõnum on see, et Bachi muusika on ebaloomulik, sellepärast, et ta on liiga keeruline ja ta ei ole seetõttu vastavuses loodusseadustega, ta ei ole loomulik muusika on selline, kus on üks selge peahääl, üks selge viis ja selle lihtne saade. Ja muide just selline muusika oli Leipzigis moodi läinud tollel ajal, Bach oli kõike muud kui moodne, Bach oli suhteliselt, Bachi vaadati, kuulati suhteliselt kriitiliselt eriti tema hilistel aastatel Leipzigis ja õieti tema päris hiline looming jäi vist üsna ilma publikuta seal 1740. aastatel. Ja Scheibe vastu kirjutab üks Leipzigi ülikooli retoorika professor. See on, tema nimi on Johann Abraham Birnbaum, see sama Birnbaum, keda ma korra juba päris alguses citeerisin siin Bachi apologeedina. Ja tegelikult tundub niivisi, et Birnbaum ei ole muud kui Bachi suuvooder. Nad on oma vahel head kolleegid ja sõbrad. Ja Bachil ei sobi endal vastata sellele noorele poisile ja ta palub ilmselt oma sõbral seda teha. Nii et selles Birnbaumi jutus tegelikult tundub, et on üsna hästi sõnastatud terve rida Bachi esteetika selliseid põhialuseid, mida Bach ju muidu ei ole teinud, aga kahetsusväärselt tegelikult Bach ei ole kuigi palju kirjutanud üldse, noh, nagu verbaalselt väljendanud oma esteetika aluseid. Aga see, mida Birnbaum ütleb, on väga mõtlema panev ja ta ütleb, et me saame looduspärasusest või loomulikkusest täiesti erinevalt aru Bach just nimelt oma muusikas, mis on
väga keerukalt struktureeritud, taotleb loomulikkust ja looduspärasust, sest et loodus ei ole lihtne. Loodus on väga kompleksne, mitte lihtne ja elementaarne ja vaat just niisugust keerukat kompleksust, mis lõpuks moodustab sellise täiusliku harmoonia, elementide harmoonia, see on see, mida Bach püüab jäljendada oma muusikas, milline ta püüab nagu ulatuda. Ja see niisugune arusaamade erinevus tegelikult on ju ka hästi iseloomulik tervele sellele ajastule. Me teame, eks ju, kuidas ajastu võttis väga palju tuld Rousseau mõtteviisist ja kuidas Rousseau tegelikult määratles paljude järgnevate põlvkondade niisugused esteetilised põhimõtted. Ja see oli just nimelt looduslikus selle lihtsa ja elementaarse mõttes, eks ju. Looduslikus kui lähenemine siis mitte rafineeritule sellisele lihtsale ja üld arusaadavale. Siin on tegelikult üks keeruline vastuvõtu probleem taustal. Me võime vist rahulikult öelda, et Bach tõepoolest ei ole eriti kuulaja sõbralik, sest et ta on keeruline. Tema loodud struktuure ei ole võimalik puht kuuldeliselt haarata. Ma julgen niiviisi öelda ja see oleneb nüüd mil määral ekspertkuulajaga on tegemist, aga ma arvan, et ka äärmiselt kogenud eksperdi kõrvad ei ole võimelised kuuldeliselt tabama siis kogu seda struktuuri peenust ja keerukust. See, et Bach niisugust keerukat harmooniat püüab tabada, see on kuidagi viisi minu mõelest seotud selle Edmund Burke'i ülevuse kujundiga teistpidi. Ta ütleb ju, et ülev see on suur. Ülev see on miski, mida ei ole võimalik haarata. Ta on nagu suurem kui meie vastuvõtu võime. Ja seda märkavad või seda tõstavad väga esile ka siis need vararomantikud, kes Bachi hakkavad avastama. Mul on siin üks tsitaat Nikolaus Forkelilt, kes on väga tähelepanuväärne kuju Bachi retseptsioonis. Ta on nimelt 1802 kirjutanud esimese Bachi monograafia, Bachi biograafia. Õhuke raamat, aga hästi tähelepanuväärne, seal on väga palju niisuguseid elemente, mis näitavad just nimelt 19. sajandi nagu seda avastust, kuidas suurte silmadega vaadatakse seda imet, mis on vahepeal ära unustatud. Ja ma loeks selle tsitaadi siit Forkelilt ette, pange tähele, kui palju ta kasutab sõna ülev. Muidugi see sõnaseade on hästi romantiline ja hästi poeetiline, nii nagu need vararomantikud kirjutasid, et ärge laske sellest ennast häirida, aga ma usun, et see mõte on tabatav. Tsitaat siis. Tõeline kunstniku hing juhatas Bachi oma suurt ja ülevat stiili ühendama suure massiivi üksikosade peenima ilu ja ülima täpsusega, mida isegi vajalikuks ei peeta, muidu kui vaid teostes, millised pelgalt ilu taotlevad. Sest ta oli veendunud, et suur tervik ei saa olla täiuslik, kui selle üksik osades puudub ülim täpsus. Pange tähele, ta toob nüüd kokku need ilu ja ülevuse kategooriad. Ta ütleb, et
tegelikult suurtes teostes ei oleks vaja tegeleda nii palju detailidega. Detailidega tegelevad need tekstid, mis taotlevad ilu, mis taotlevad seda niisugust pealiskaudset, väikest, peent ilukogemust, seda naudingut. Ja? Aga suur ei peaks muidu nende detailidega tegelema, aga Bach peab seda ometi vajalikuks sellepärast, et ta on veendunud, et see tervik vastasel korral ei oleks täiuslik, ta ei oleks piisavalt harmooniline. No ja siis ta ütleb ühe toreda mõtte veel. Ja lõpuks, kuigi tema geenius vaatas peamiselt suure ja üleva poole, siis kui ta vahel julgelt ja isegi naljatlevalt mängis, oli tema lustlikkus targa inimese oma. Kena. Me võime rääkida tegelikult siin seoses selle ülevuse kogemusega just tõesti veel ühest vastuvõtu aspektist ja see on taju ülekoormus. Me võime öelda, et väga palju on kirjutatud muusikat, mille puhul informatsiooni on tekstis nii palju, nii tihedalt, nii mitmekihiliselt, et meie taju on sellega ülekoormatud, me ei suuda hõlmata kogu seda teksti kuuldeliselt. No näiteks 19. sajandi alguses räägitakse Mozartist just nimelt selles võtmes. Mozartit peetakse kõige tüüpilisemaks romantikuks, erinevalt meist, eks ju. Ja Mozarti puhul öeldakse just nimelt, et ta loob seda ülevuse kogemust selle abil, selle kaudu, et tema tekstid on väga keerukalt kompleksed. Noh, kõige parem näide on tavaliselt siis, kes tunneb Jupiter sümfoonia lõpu osa, kus siis toimub üks niisugune totaalne erinevate muusikaliste kujundite kuhjumine ja sellega saavutatakse jah see, mille tõttu siis sellele sümfooniale anti nimeks Jupiter, midagi jumalikku, midagi hõlmamatut, midagi ülisuurt. Ja, aga näiteks hästi tuntud on ka see natukene anekdootlik lugu, kuidas keiser Joosef II käis tema ooperi. Ta oli üks üsna suur ooperi austaja üldse ja käis kuulamas Mozarti haaremi röövi. Ja pärast seda kuulamist ütles lause, mis on natukene erinevalt dokumenteeritud, aga see kõige varasem dokumentatsioon kõlab niivisi. Liiga kaunis meie kõrvade jaoks, mu kallis Mozart, ja kohutavalt palju noote. Taju ülekoormusest tingitud ebamugavus, mis annab omamoodi siis selle ülevuse kogemuse või ülevuse taju. Ma arvan, et selle üle tasub sagedasti järele mõelda, kui te muusikat kuulate. Ma arvan, et väga paljud heliloojad tahavad teie vastuvõtukanalit umbe ajada teatud põhjustel. Nii, aga kell on juba palju, ma tuleksin nüüd ühe viimase näite juurde ja see on seotud teatud määral ühe legendide ringiga, mis on Bachi viimase suure teose, viimase suure tsükli Fuuga kunst ümber. Fuuga kunst on teos, mida võiks pidada Bachi niisuguseks loominguliseks testamendiks. Ma panin liiga vara selle teksti ette, ärge lugege veel. Kus siis Bach näitab tegelikult, mida kõike on võimalik muusikalises, nagu käsitöötehnikas teha. Seda võiks pidada tõesti niisuguse muusikalise kombinatoorika absoluutseks meistriteoseks kõikidest aegadest. Ja jällegi ma ei saa sellest põhjalikult rääkida, aga siin on taga veel üks niisugune tõesti müstifikatsioon. Nimelt Bach jätab selle Fuuga kunsti viimase osa lõpetamata. Ja see on kirjutatud nii kuidagi mõistatuslikult,
tal on seal üks teema, mis läbib kõiki neid fuugakunsti osi, millest ta tuletab, eks ju, kõik võimalike muusikalisi kombinatsioone. Ja see viimane osa, see lõpetamata osa, on nelik fuuga. Ta ei ole eluses ühtegi nelik fuugat kirjutanud. Fuugat neljale teemale, see on vapustav konstruktsioon tegelikult. Aga ta jätab selle lõpetamata ja ta jätab selle lõpetamata väga sümboolsel hetkel. Nimelt kolmas teema, mida ta sisse tõi, oli tema nimetähtede teema. B-A-C-H, see annab väga laialt tuntud muusikalise motiivi. Ja nende kolme teema hulgas veel ei ole seda fuugakunsti põhiteemat. Ehk siis see peaks tulema, aga see jääb tulemata. See fuuga jääb täiesti kunstlikul hetkel pooleli. Ja õigupoolest nüüd, kui oskaja tooks selle neljanda teema veel sinna juurde, selle põhiteema veel sinna juurde, siis tal oleks suhteliselt lihtne see fuugakonstruktsioon ära lõpetada, seda on ka korduvalt tehtud, andekamalt ja vähem andekalt. Aga seal saab kokku üks ilus sümbol, tegelikult peaks jõudma see suur tsükkel nii-öelda oma alguspunkti tagasi lõpuks, oma algteema juurde tagasi. Aga ta katkeb ära selle koha peal, kus Bach tõi oma nime sinna sisse, ta tõi sinna sisse oma isiku. Ja sellest on väga palju niisugusi müstifikatsioone, öeldakse, et Bach muutus oma elu lõpus siiski liiga arrogantseks ja tuli liiga nii-öelda persoonina selle muusika sisse ja ta võeti ära. Tal ei lastud lõpetada seda. Aga see on selgelt niisugune müstifikatsioon, sellepärast, et romantilised legendid räägivad, et Bach kirjutas seda teost veel oma surivoodil ja tõepoolest tema poeg, tema kõige kuulsam poeg, Philipp Emanuel Bach, andis selle teose pärast oma isasurma välja ja ta kirjutab oma käega sinna selle lõpetamata koha juurde sisse, et selle fuuga juures, mille vastu teemas on esitatud nimi B.A.C.H. Bach siis suri helilooja. Ja ta võltsib, sellepärast, et kõik märgid näitavad, et tegelikult Bach kirjutas selle vähemalt aasta enne oma surma. Ta jätab selle ilmselt meelega pooleli ja nii-öelda jätab selle lõpetamise avatuks, lahtiseks, nii-öelda ta jätab selle järgmise põlvkonna ülesandeks. Me võime seda tõlgendada, kuidas tahes. Aga seal on veel üks osa, mille Philipp Emanuel Bach trükib siis selle fuugakunsti esmatrükki sisse 1751-50 Bach suri. Ja see on nüüd see, mida ma hakkasin teile juba näitama, see Bachi nii-öelda surikoraal või sterbekoraal. Ja sellel on kaks nime, ta on nii-öelda tuletatud kahest erinevast kirikulaulu tekstist. Üks on For deinen Thron tret ich hier mit, ehk siis su trooni ette astun nüüd. See on õieti ju väga sobiv tekst, eks surijale. Aga nüüd teine tekst, mis selle viisiga samamoodi sobib, on Wenn wir in höchsten Nöten sein, Eesti vanas lauluraamatus on see tõlkega, kui meil on püsti häda käes. Ja püsti häda oli käes Bachil küll, sest et ta oli väga haige, ta oli jäänud oma paaril viimasel elukuul pimedaks. Ja ühesõnaga ta kehaliselt lagunes ja nüüd legend räägib ja seda legendi üldiselt usutakse, et selle koraali töötluse ta tsiteeris siis juba pimedana oma pojale või siis mõnele oma õpilasele oma surivoodil. Et see on tõepoolest siis, nii-öelda tema viimane muusikaline
tegu, muusikaline pöördumine, muusikaline sõnum. Lugu on keeruline selle tõttu, et tõesti sellest on kaks versiooni ja see surikoraalina vormistatu on siis tekstiga, nagu ma ütlesin, aga see esmane tekst on tal kirjutatud juba aastaid enne oma surma ja see tundub olevat just nimelt selleks ta on jätnud lõpetamata selle, see on ühes käsikirjas sees, aga põhiliselt see säilinud osa kattub selle surivoodil tsiteeritud koraali töötlusega. Ja tundub, et just nimelt see algne tekst ja For Deinen Thron on väga selge inspiratsiooni allikas olnud siis sellele kompositsioonile. Ja nüüd vaatame uuesti seda teksti ja siin ei ole mitte ainult surija mõtted, vaid jällegi see sama dialoogs. Mina ja sina, mina astun sinu trooni ette ja palun ära pööra ära oma palet minult. Ja sellel laulul on tegelikult tublist üle 10 salmi, aga tundub, et need olulised kujundid on just nimelt nendes esimeses kahes. Ja teises salmis siis tekst, sina oled loonud mind oma näo järele. See on tegelikult isegi raske tõlkida eesti keelde saksa keeles nach deinem Ebenbild. Seda võiks isegi tõlkida, sa oled loonud mind oma peegelpildina. Samasugusena, olemuslikult, just peegelpildina. Ilma sinuta mind ei ole. Eks? Ja nüüd ma tahan oma tänase jutu lõpetada selle lühikse kompositsiooniga, mängida selle teile ette. Aga siin ma nüüd nägin vaeva, et teha teile üks niisugune muusikaline analüüs. Katsuge veel siin järje peal olla. Ja kogu selle, ma võiks öelda siis, mis on kogu selle teose nii-öelda idee. Siin on võetud üks koraali viis, mis on märgitud siis selle põhilise läbiviimisena selle rohelise joonega, aga see lugu jaotub siis nende viisi lõikude järgi, noh, omakorda sektsioonideks, lõikudeks, ja iga lõik nii-öelda töötleb juba eelnevalt selle koraali viisi väga keerukalt nendes saatehältes läbi. Nii et natukene niisugune tagurpidi variatsioon, seda teeb Bach oma koraali prelüüdides sagedasti õieti. Ühesõnaga, tavaline on see, et me peaksime kuulma teemat ja siis selle varieerimist, aga siin on asi vastupidi. Kõigepealt tulevad need töödeldud lõigud ja siis tuleb lõpuks see teema ise. Aga mis on nüüd huvitav selle juures? Vaadake kas või ainult seda esimest fraasi, mille see koraali lõik on siis niisugune. Ja te näete, et see sama on kohe selles punases kastis seal. Aga nüüd kõik need sinised kastid on selle sama meloodia peegelpöördet. Ja ta pidevalt nii-öelda peegeldab neid samu koraali tsitaate siis erineval kombel erinevates häältes. Ja see peegel on siis see sama meloodia keeratud nii-öelda pea peale, et kui see algmeloodia on, siis peegel on lihtsalt nii-öelda kõik, mis läheb alguses üles, läheb nüüd alla ja vastupidi, eks. Ja nüüd ma püüdsin teha sellest ühe niisuguse analüüsi, kus siis oleks võimalik jälgida kogu seda kombinatoorikat, aga kogu selle asja mõte peaks siis olema see, et see kombinatoorika on kõike muud kui asi iseeneses, see on tuletatud siis sellest sõnumist. See on tuletatud sellest tekstist, mida Bach nii-öelda töötleb. Siin on ühesõnaga
jätke meelde, kõik punased kastid on nii-öelda meloodia kujud õiget pidi ja kõik sinised on siis pööratuna. Siin on ka mõned niisugused natukene töödeldud pöörded, aga üldiselt kogu see struktuur on nagu ühele ideele üles ehitatud. Ja lõpetame siis muusikaga, nagu üks Bachi loeng peab lõppema. Suur-suur, aitäh sulle, Toomas, ja mõtlesin, et me oleme seni märki oleme jaganud küll ainult siin suurtoetajatele ja isegi enda keskis. Ja ma mõtlesin, et ma kingis siis esimese märgiga nendele, kes me jaba ikka loemad peavad. Aitäh sulle, et sa tulid ja põnevad.